מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ל"ה עמוד א'. לאמיר נעמען דף ל"ד עמוד ב' די לעצטע זעקס שורות. אמר שמואל זאגט שמואל וכולן צריכות להמתין שלושה חדשים. די משנה האט מיר געברענגט א שרעקליכע מעשה. צוויי ברידערס האבן מקדש געווען צוויי שוועסטערס. יעצט וואס איז געשען איז א mix up. דער ראובן האט בטעות גענומען די פרוי פון שמעון, שמעון האט בטעות גענומען די פרוי פון ראובן. האט מען געזאגט נאכדעם וואס מען ווייסט שוין וויפיל איסורים מען האט עובר געווען, אשת איש, אשת אח, אחות אשה, נידה. זאלסטו וויסן למעשה, מען וויל יעצט ווייטער גיין. ווי קען איך מסדר זיין דעם שידוך? האט די משנה געזאגט מען דארף ווארטן דריי חדשים. ווארט דריי חדשים, און אזוי קען איך establish ן, האב איך דא א קינד האב איך נישט קיין קינד. אויב זעה איך זי איז מעוברת, ווייס איך זי איז געווארן מעוברת נישט אויף א כשר'ן אופן, אויב אזוי דאס קינד איז א ממזר. אויב זעה איך אבער זי איז נישט מעוברת, פיין, איז ווען נאך ניין חדשים ווערט געבוירן א קינד, ווייס איך okay, דאס איז פונעם כשר'ן מאן, און דאס איז א ערליכע קינד. איז די אמת איז, דא אוודאי דארף איך מורא האבן, שאלה ממזר, יא ממזר, פאר דעם דארף איך ווארטן דריי חדשים. אין א נארמאלע marriage, לאמיר זאגן א פרוי גט זיך פון איר מאן, באמת איז די הלכה די זעלבע זאך. ווען א פרוי טוישט, זי גייט פון איין מאן, יעצט האט זיך גע'גט, גייט אריבער צו א צווייטן מאן, מוז זי ווארטן דריי חדשים. נישט ווייל איך האב א שאלה פון ממזר, זי האט כשר חתונה געהאט מיטן ערשטן מאן, זי האט כשר חתונה געהאט מיטן צווייטן מאן. נאר איך דארף דאך וויסן ווער איז דער טאטע פון דעם קינד. אויב זי זאל גיין גלייך פון איין marriage אריין צום צווייטן, ווייס איך נישט, איז דאס א קינד פונעם ערשטן מאן, איז דאס א קינד פונעם צווייטן מאן. איז ווארט איך דריי חדשים, און דעמאלטס קען איך establish ן ווי שטיי איך אויפן וועלט, וועמענס א קינד איז דאס. און די אמת איז, ווי די גמרא גייט יעצט ברענגען, ס'איז נישט נאר אין אזא פאל ווען די פרוי, די גדולה, זי טוישט פון איין שידוך אריבער צום צווייטן. די זאך קען אויך זיין ביי א קטנה. יעצט וואס איז די חילוק א גדולה א קטנה? זייער פשוט. א קטנה, זי קען דאך נישט האבן קיין קינדער. איז אז זי קען נישט האבן קיין קינדער וועסטו גלייך טענה'ן okay וואס דא וואס דארף איך ווארטן דריי חדשים? איך האב נישט קיין שאלה דא וועמענס א קינד איז דאס. תירוץ איז, אטו א גדולה. ווען איך וועל זען א קטנה זי טוט גארנישט, קומט די גדולה מאכט זי נאך און זי וועט אויך נישט ווארטן קיין דריי חדשים. איז פארדעם ביי א קטנה איז דא א פלאץ צו זאגן איך מאך א גזירה, דו גיי אויכעט ווארטן דריי חדשים, הגם איך האב נישט קיין ספק וועמענס קינד עס איז. אטו די גדולה וועסטו אויכעט מוזן ווארטן דריי חדשים. יעצט קומט שמואל און זאגט שמואל זאלסטו וויסן, דאס וואס איך האב דיר יעצט געזאגט אז א קטנה זי דארף אויכעט ווארטן, באמת איז דא דא צוויי exceptions צו די rule, מ'וועט באלד זען בכלל וועלכע סארטן קטנות ס'איז דא, און אויף דעם זאגט שמואל, קוק אהער, אמר שמואל, וכולן צריכות להמתין שלושה חדשים, חוץ מגיורת ומשוחררת קטנה. זאלסטו וויסן, ס'איז דא צוויי exceptions צו די rule. אלע, און מ'רעדט יעצט פון קטנות, אלע קטנות דארפן ווארטן, חוץ פון א גיורת די קטנה, אדער חוץ פון א משוחררת וואס איז א קטנה. א גיורת ווייסט דאך יעדער איינער, זי איז געווען א גוי'טע ביז אהער, יעצט גייט זי ווערן א איד, זי גייט זיך טובל'ן, איז גלייך וויל זי חתונה האבן, מעג זי דאס טון? זאגט שמואל יא, זי מעג. זעלבע זאך משוחררת, זי איז געווען א שפחה ביז יעצט, יעצט איז זי געווארן אויס שפחה, מען האט זי פארשיקט, האט זי א דין ווי א איד, אבער ערשט דארף זי זיך גיין טובל'ן, איז גייט זי זיך טובל'ן, און דערנאך וויל זי חתונה האבן, זאגט שמואל יא, ס'איז okay זי קען גלייך חתונה האבן. אין די ביידע פעלער מוז זי נישט ווארטן קיין דריי חדשים. איי אפשר מ'עט זיך לערנען פון זיי? אויף דעם די תירוץ איז, ס'איז לא שכיחא, אזא זאך מאכט זיך נישט. וואס די קטנה זאל שוין זיין א גיורת, די קטנה זאל שוין זיין א משוחררת, דאס מאכט זיך נישט, און פאר דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, אין אזא זאך האב איך נישט קיין פראבלעם. אבער וכו' און אלע אנדערע, זיי מוזן יא ווארטן דריי חדשים. און די שאלה איז ווער זענען די אלע אנדערע? און אויף דעם איז די גמרא מדייק, אבל קטנה בת ישראל, אויב די קטנה איז א בת ישראל, נישט ווי מ'רעדט דא פון א גיורת, צו א שפחה, ניין, זי איז א געהעריגע אידיש מיידל, אין אזא סארט פאל זאלסטו וויסן, צריכה להמתין ג' חדשים, דארף זי אבער יא ווארטן דריי חדשים. נאר אויף דעם קלערט די גמרא, במאי? דו ברענגסט מיר דא א קטנה, א אידיש מיידל, זי וועט יא מוזן ווארטן דריי חדשים, און איך פארשטיי די סיבה פארוואס, פארוואס? ווייל איך האב מורא, ווייל די קטנה וועט נישט ווארטן דריי חדשים, און די גדולה אויך נישט ווארטן, און דעמאלטס האב איך א מורא'דיגע פראבלעם. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא במאי? לאמיר דא פארשטיין, די קטנה איז געגאנגען פון איין פון איין מאן, יעצט גייט זי צום נייעם מאן, און זאגסט אה, זי מוז נישט ווארטן. אה, זי מוז יא ווארטן. זיי מיר מסביר, אין וועלכע פאל רעדסטו וכו' וואס מען דארף יא ווארטן? און פון דעם פרעגט די גמרא במאי? אי במיאון, אויב רעדט מען אין א פאל פון מיאון. מיאון מיינט דאך צו זאגן אז די טאטע, ער לעבט שוין נישט. איז קומען די ברידער מיט די מאמע האט חתונה געמאכט די קטנה. יעצט די גאנצע קידושין איז נאר א קידושין דרבנן, וויבאלד ס'איז נאר א קידושין דרבנן קען זי אויך ארויסגיין פון דעם, פשוט מיט מיאון, זי זאגט פאר איר מאן, was very nice to meet you, פון יעצט און ווייטער איך וויל מער נישט וואוינען מיט דיך, גייט זי ארויס. און אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, אויב מען דארף ווארטן דריי חדשים, יעצט איז גיין צו א נייע מאן, ווארט דריי חדשים. אויף דעם זאגט די גמרא ס'נישט אמת. והאמר שמואל, שמואל האט דאך געזאגט, דלא בעי, אין אזא סארט פאל, דארף זי נישט ווארטן קיין דריי חדשים. און אויב אזוי פארשטיי איך נישט, דו זאגסט מיר וכולן, אלע קטנות דארפן ווארטן דריי חדשים, אבער קוק אהער, ווען ס'איז דורך מיאון, דארף מען נישט ווארטן דריי חדשים. ווי בגט, און אויב מ'רעדט אין א מעשה, די טאטע האט זי חתונה געמאכט זי דארף האבן א גט, אדער לאמיר שוין זאגן די ברודער מיט די מאמע, אבער למעשה די מאן האט זי געגעבן א גט, פארדעם זעהט עס אויס ווי א געהעריגע marriage, יעצט די גדולה העט זי נאכמאכן, און פארדעם זי דארף יא ווארטן דריי חדשים, און דאס איז די חידוש. זאגט די גמרא דאס איז אויך נישט קיין חידוש, הא אמרה שמואל חדא זימנא, שמואל האט שוין גע'פסק'נט טאקע אז מ'דארף טאקע ווארטן, אויף א אנדערע מימרא, דארף מען נישט האבן די מימרא. פארוואס? ווייל דאמר שמואל, שמואל האט דאך געזאגט, מיאנה בו אינה צריכה להמתין שלושה חדשים, אויב ס'איז געווען א מעשה פון מיאון, דעמאלס דארף מען נישט ווארטן דריי חדשים, און די סיבה איז זייער פשוט פארוואס מען דארף נישט ווארטן, ווייל די גאנצע געדאנק פון מיאון איז דאך נאר דא אזא דין ביי די קטנה, איז פארוואס זאל איך זיי זאגן זאלסטו ווארטן דריי חדשים, אטו די גדולה דיר נאכמאכן, אבער א גדולה וואס האט מיאון נישט שייך אזא זאך, ווייל די גאנצע מיאון only applies ווען דו ביסט א קטנה. אויב אזוי האב איך נישט וואס גוזר צו זיין, איז פארשטיי איך זאגט מיר שוין שמואל זאלסט וויסן אזא פאל, מען דארף נישט ווארטן קיין דריי חדשים. און נתן לה גט, אויב ס'איז אבער געווען דורך א גט וואס וויל יעצט חתונה האבן א נייע מאן, צריכה להמתין שלושה חדשים, האט שמואל געזאגט טאקע, מען דארף טאקע ווארטן דריי חדשים, ווייל די גדולה העט זי נאכמאכן. און פון דעם פארשטיי איך נישט, ווען דו שמואל קומסט מיר זאגן, וכולן, צוויי דארפן נישט, אלע אנדערע יא, ווער איז די אלע אנדערע? ביי מיר ווייס איך שוין וואס די הלכה איז, ביי גט ווייס איך שוין וואס די הלכה איז, so דאס האסט דאך נישט געמיינט, ווילסט דאך עפעס מחדש זיין, איז וועלכע קטנה ישראל זאגסטו מיר זאלסטו וויסן זי מוז ווארטן דריי חדשים? אויף דעם ענטפערט די גמרא אלא בזנות, דאס הייסט, זנות מיינט נישט דא זי איז געווען אשת איש און זי האט חתונה געהאט מיט א אנדערע מאן, מיינט פשוט זי געוואוינט נישט חתונה געהאט מיט עפעס א מאן. לאמיר זאגן זי איז געווען א קטנה א פנויה, און יעצט איז זי געגאנגען, זי האט עפעס געוואוינט מיט עפעס א מאן, און יעצט וויל זי חתונה האבן געהעריג. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן וכולן, זאגט שמואל זאלסטו וויסן, זי מוז ווארטן דריי חדשים פאר זי קען חתונה האבן. פארוואס? ווייל וגזרו רבנן קטנה משום גדולה, ווייל דאס איז געווען די גזירה, כאטש וואס טאקע זי קען נישט האבן קיין קינדער, און איך האב נישט דא מורא אז איך דארף מברר זיין ווער די טאטע פון דעם קינד, און פאר דעם ווארט דריי חדשים, נאר אטו, וויבאלד איך האב מורא אז זי העט נישט גיין ווארטן דריי חדשים, העט די גדולה אויך נישט ווארטן דריי חדשים, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, יעדעס מאל וואס איז דא א מקום צו מאכן א גזירה, בין איך דיר טאקע גוזר. פארוואס? אטו גדולה. אין אנדערע ווערטער, די גדולה האט שמואל געהאלטן, נישט קיין חילוק צו דו קומסט אלס גיורת, צו דו קומסט אלס שפחה, צו דו קומסט דורך דעם וואס ביסט געווארן גע'גט, צו דו קומסט דורך דעם וואס די לעצטע פאל דא, אז דו קומסט דורך זנות הייסט פשוט געוואוינט מיט עפעס א מאן, זאלסטו וויסן, וויבאלד דו ביסט א גדולה דארף איך מבאר זיין ווער די טאטע פון דעם קינד איז, און פאר דעם דארפסטו אייביג ווארטן דריי חדשים. און ביי די קטנה בין איך חושד, אין א פאל וואס ס'מאכט זיך טאקע. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן גיורת אדער משחית איז נישט א זאך וואס געשעהט, האב איך דיר נישט וואס גוזר צו זיין. מיאון בכלל doesn't apply, נישטא אזא מושג בכלל ביי גדולה. אבער יעדע אנדערע פלאץ זאלסטו וויסן מוז איך ווארטן דריי חדשים, די קטנה אטו גדולה. אויף דעם פרעגט די גמרא, ומי גזרינן קטנה משום גדולה, איז עס טאקע אמת, ביי קטנה גיי איך דא גוזר זיין אטו די גדולה? והתנן, אין אונזערע משנה אליינס האט מען דאך געברענגט די מעשה, ראובן האט חתונה געהאט בטעות מיט די פרוי פון שמעון, שמעון האט בטעות חתונה געהאט מיט די פרוי פון ראובן, און והתנן ס'איז געשטאנען די משנה, אם היו קטנות שאינן ראויות לילד, אויב זענען זיי קטנות און זיי קענען נישט האבן קיין קינדער, איז דעמאלטס מחזירין אותן מיד קען זי גלייך צוריק גיין צו צום ריכטיגן מאן, און מילא זעה איך דאך איך בין נישט גוזר, און ווי קומסטו מיר זאגן מ'איז גוזר? אמר רב גידל אמר רב, זאגט רב גידל אמר רב, הוראת שעה היתה, אה, דארט איז געווען א שפעציעלע פסק וואס מען האט געגעבן. פרעגט די גמרא וואס? מכלל דהוה? ווען דו זאגסט מיר געווען הוראת שעה, מיינט אזא מעשה איז געשען טאקע, און דארט האט מען גע'פסק'נט פאר עפעס א געוויסע סיבה, אבער קטנה זאלסטו וויסן ניין מען דארף נישט ווארטן, מען קען גלייך צוגיין צום מאן. די פראבלעם איז, נארמאל ווען ס'איז טאקע געווען א מעשה וואס איז געשען, וואלט די משנה אנגעהויבן, מעשה שהיה, אז ראובן האט חתונה געהאט מיט די פרוי פון שמעון, די אחים האבן זיך פארטוישט. די משנה זאגט נישט מעשה שהיה. די משנה לערנט מיר נאר א דין, ווען אזא זאך זאל געשען. איז אז די משנה פסק'נט מיר, זעסטו דאך אז דאס איז די פסק, נישט קיין הוראת שעה. און איך זע דאך, כ'בין נישט חושד אטו די קטנה אטו די גדולה. אויף דעם זאגט מען ביסט גערעכט טאקע ניין ניין לאמיר צוריק ציען אלא כהוראת שעה היתה וחילוף לא שכיח ווי מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט די גאנצע זיך אויסמישן ווען א זאך איז נישט א זאך וואס איז שכיח דעמאלטס בין איך נישט גוזר חילוף ראובן זיך חתונה מיט די פרוי פון שמעון שמעון זיך חתונה מיט די פרוי פון ראובן די זאכן געשעען נישט איז נארמאל טאקע בין איך גוזר קטנה אטו גדולה און פאר דעם לאמיר זאגן ביי א גט אדער לאמיר זאגן זי האט מזנה געווען. דעמאלס אוודאי בין איך גוזר, אטו קטנה, אטו דגדולה, אוודאי האב איך מורא. אבער אין א פאל וואס איך האב נישט וואס מורא צו האבן ווייל ס'איז לא שכיחא די מעשות מאכן זיך נישט. וואס? ראובן זאל חתונה האבן בטעות מיט די פרוי פון שמעון, און שמעון זאל בטעות חתונה האבן מיט די פרוי פון ראובן? די זאכן געשען נישט, און אפילו עס איז יא שוין געשען זאלסטו וויסן, איז נישט דא קיין מקום צו מאכן א גזירה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אויב זענען זיי געווען קטנות, וואס קיין פראבלעם פון ממזרים האב איך דאך נישט, ווייל איך ווייס קלאר ס'נישט דא קיין קינדער, אין אזא פאל זאלסטו וויסן איז אלעס okay, און מ'האט נישט מורא, און זיי קענען גלייך צוריק גיין צו דעם ריכטיגן מאן. די גמרא זאגט אבער ווייטער, זאלסטו וויסן, לישנא אחרינא אמרי לה, ס'דא אנדערע וואס זאגן דעם שמואל אויף א צווייטע מהלך. אמר שמואל, אז שמואל האט אונז געזאגט, כולן צריכות להמתין שלשה חדשים, זאלסטו וויסן יעדע איינער דארף ווארטן דריי חדשים, חוץ מגיורת ומשוחררת גדולה. אין די ערשטע ברייתא, אין די ערשטע מהלך פון שמואל האט מען גערעדט פון קטנות. שמואל זאגט מען זאלסטו וויסן א גיורת א קטנה, א שפחה א קטנה, זיי דארפן נישט ווארטן. אין די מהלך אין שמואל רעדט מען יעצט פון א גדולה. די גדולה דארף נישט ווארטן. איי זי איז א גיורת, וואס לכאורה פאר דעם איז געווען גאנץ א גוטע זאך, גאנץ, קען גאנץ גוט פארשטיין אז זי האט געוואוינט מיט אנדערע מענער. אדער לאמיר זאגן זי איז א שפחה, וואס כ'קען זי אויכעט חושד זיין. זאגט שמואל ניין זאלסטו וויסן ביי גדולה דארף זי נישט ווארטן דריי חדשים, נאכדעם וואס זי האט א טבילה קען זי גיין גלייך חתונה האבן מיט וועם זי וויל. און מ'וועט זען די גמרא טאקע פארוואס. וואס מיינט דער וכולן? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווען איך האב אבער א פרוי וואס איז א גדולה און זי קומט ארויס יעצט נאך א גט זי וויל חתונה האבן מיט א צווייטע מענטש, אה אוודאי, אין אזא סארט פאל אוודאי דארף מען זי האבן ווארטן דריי חדשים, צו זי האט מזנה געווען, און אוודאי אין אזא פאל דארף זי ווארטן דריי חדשים, און דאס זאגט ער וכולן, אלע גדולות זיי דארפן ווארטן, חוץ ווען דו ביסט א גיורת צו א שפחה. אבער די גמרא איז מדייק און די גמרא זאגט, אבל קטנה בת ישראל אינה צריכה להמתין ג' חדשים, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, א קטנה וואס איז א ישראל, זי דארף נישט ווארטן דריי חדשים. דאס הייסט לאמיר מאכן איין point קלאר פארדעם. אויב זי איז א קטנה וואס זי איז יעצט א גיורת, צו איז א קטנה וואס איז א משוחררת, איז אוודאי שמואל אין דעם לשון האט אויך געהאלטן אז מ'דארף נישט ווארטן קיין דריי חדשים, ווייל דאס איז א זאך וואס איז לא שכיחא. זי אליינס קען דאך נישט האבן קיין קינדער. איז וואס? דו גייסט מאכן א גזירה? ס'איז א זאך וואס איז לא שכיחא. איז דארטן פאסט זיכער נישט קיין גזירה. נאר אפילו מער ווי דאס, אפילו אין א פאל וואס איז קטנה בת ישראל, אין דעם פאל איז אויך אינה צריכה להמתין ג' חדשים. נאר אויף דעם פון די גמרא במאי זיי מיר מסביר פונקטליך אויף וועלכע פאל מ'רעדט דא. ווייל אי במיאון, אויב רעדט מען פון מיאון, הא אמר שמואל חדא זימנא, שמואל האט דאך שוין געזאגט, ווען ס'קומט צו מיאון, א קטנה דארף נישט ווארטן דריי חדשים, ווייל די גאנצע זאך איז דאך אייביג א גזירה אטו די גדולה וועט נאכמאכן, אבער גדולה מיאון נישטא אזא מושג בכלל. און פון דעם אוודאי זאלסטו וויסן, ביי קטנה מיאון, אוודאי דארף מען נישט ווארטן דריי חדשים. און אי בגט, און ביי גט, דארטן אויך הא קאמר שמואל דבעיא, דארט האט דאך שמואל געזאגט אז מען דארף יא, so וועלכע קטנה בת ישראל דארף נישט מאכן? ווי זעה איך אז ביי די צוויי זאכן פון מיאון און ביי גט האט שמואל שוין גערעדט, ווי מ'האט שוין פריער געברענגט דאמר שמואל, מיאנה בעי, אינה צריכה להמתין שלשה חדשים, נתן לה גט צריכה להמתין לה שלשה חדשים. איז אויב אזוי וויל איך פארשטיין דא, אין וועלכע פאל ביסטו מדייק, okay, דווקא די גדולה, אבער ביי די קטנה זאלסטו וויסן ניין זי דארף נישט ווארטן, איז ווי ביי די קטנה זעה איך זי דארף נישט ווארטן? אויף דעם זאגט די גמרא אלא בזנות, זאלסטו וויסן אז די קטנה געוואוינט מיט איינעם, און יעצט וויל זי חתונה האבן, זאלסטו וויסן אזא פאל דארף זי נישט גיין ווארטן דריי חדשים, וזנות בקטנה לא שכיח, ווייל זנות בקטנה איז נישט שכיח. און פון דעם קומט יעצט אויס אין די ערשטע מהלך א חילוק לגבי זנות ביי קטנה, לפי די ערשטע מהלך האט מען געזאגט ביי זנות דארף מען יא ווארטן דריי חדשים, יעצט לפי די צווייטע מהלך, לגבי זנות ביי קטנה דארף איך נישט ווארטן. נאר די גמרא גייט צוריק, די גמרא פרעגט אויף שמואל, לאמיר אביסל בעסער צונעמען דעם שמואל, ווייל גיורת ומשוחררת דשכיח בהו זנות, ליגזר. לכאורה דיר שמואל קומסט מיר מחדש זיין זאלסטו וויסן, ביי א גדולה, ווען זי איז געווען א גיורת, צו זי איז געווען משוחררת, זאלסטו וויסן, זי דארף נישט ווארטן דריי חדשים. און לכאורה איך פארשטיי נישט פארוואס. ס'איז דאך זייער מצוי זי זאל זיין מעוברת. פארוואס? ווייל דארטן איז שכיחא אז זי האט געוואוינט מיט איינעם. ס'איז שכיח בהו זנות. און אויב אזוי לכאורה ווי קען שמואל מיר זאגן זאלסטו וויסן אזא פאל ביסט א גדולה קענסט גיין גלייך חתונה האבן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא די תירוץ איז אז הוא דאמר כרבי יוסי, ער האלט ווי רבי יוסי. דתניא לאמיר דא ברענגען א שיטה, לאמיר דא ברענגען א ברייתא וואס רבי יוסי האלט. און פאר מיר ברענגען שיטת רבי יוסי לאמיר דא ברענגען שיטת רבי יהודה וואס ער איז זיך חולק מיט רבי יוסי. ווייל די ברייתא זאגט אונז אזוי. הגיורת והשבויה והשפחה, א פרוי וואס איז זיך מגייר, שבויה איז זי געווארן פארכאפט, והשפחה און די שפחה, שנפדו. דאס הייסט פון די שבויה די געכאפטע פרוי, זי איז געווארן אויסגעלייזט, ושנתגיירה די גיורת האט זיך יעצט מגייר געווען, ושנשתחררו, די שפחה איז יעצט געווארן נשתחרר, צריכות להמתין ג' חדשים דברי רבי יהודה. זאגט מיר רבי יהודה זאלסטו וויסן, די פרוי זי וויל יעצט חתונה האבן, פיין געזונטהייט, קומסט צוריק אלעס איז פיין יעצט, געזונטהייט, אבער דו דארפסט ווארטן דריי חדשים. און רבי יוסי מתיר ליארס ולינשא מיד. קומט רבי יוסי און ער זאגט ניין, זאלסטו וויסן גלייך קענסטו חתונה האבן. איז לאמיר גלייך דא פארענטפערן אונזער שאלה. אונזער שמואל האט אונז געזאגט זאלסטו וויסן, ביי א גיורת ביי א שפחה גלייך קען זי גיין חתונה האבן, ווער איז דאס? תירוץ איז דאס שיטת רבי יוסי. so דאס בין איך אמאל מסודר, שמואל זאגט נישט זיין אייגענע דעה, ער זאגט שיטת רבי יוסי. פארוואס? וואס איז די הסבר דערפון? לכאורה זיי האבן דאך א חזקה זיי האבן יא מזנה געווען, ווי קען זיין אז מען דארף נישט ווארטן דריי חדשים? איז אמר רבה, זאגט רבה, מאי טעמא דרבי יוסי, דו ווילסט פארשטיין וואס די סיבה פון רבי יוסי איז, ווייל קסבר אשה מזנה משמשת במוך כדי שלא תתעבר. א פרוי, זי ווייס, זי וואוינט דא מיט איינער וואס זי וואלט נישט געדארפט וואוינען מיט אים, און פאר דעם מאכט זי זיכער, זי נעמט א צמר גפן, זי מאכט זיכער זי זאל נישט ווערן קיין מעוברת. ווי די גמרא האט עס פארשטאנען, איז אמר ליה אביי, זאגט אביי, קוק הער, איך פארשטיי די הסבר איז, זי איז ערגעץ יעצט א פארכאפטע פרוי, זי איז ערגעץ יעצט א שפחה, זי איז ערגעץ יעצט א גויטע, און זי גייט מאכן זיכער זי זאל נישט ווערן טראגעדיג. פארוואס? אמר ליה אביי, זאגט אביי, בשלמא גיורת, איך קען דערהערן אז די גיורת, זי מאכט זיכער זי זאל קיינמאל נישט ווערן טראגעדיג, ווייל כיוון דאדעתא לאיגיורי, וויבאלד איר פלאן איז דאך זי גייט זיך מגייר זיין, ס'איז דאך נישט א זאך איז איינגעפאלן אויף איין טאג אויפן צווייטן, אה לאמיר זיך גייען מגייר זיין זי גייט זיך מגייר זיין, ס'איז א לאנגע process, ממילא זי ווייסט דאך דערפון, איז מנטרא נפשה וועט זי אייביג מאכן זיכער, שוין דריי חדשים פאר זי איז געווארן א גיורת וועט זי זיכער מאכן אז זי זאל נישט זיין טראגעדיג, און אויב יא איז זי געווען צוזאמען וועט זי נעמען א צמר גפן מאכן זיכער זי ווערט נישט טראגעדיג, כדי להבחין בין זרע שנזרע בקדושה ובין זרע שנזרע שלא בקדושה, ווייל זי וויל דאך מאכן זיכער אז ווען זי האט דא א קינד, האט זי א קינד פון זרע שנזרע בקדושה און נישט דורך א זרע שלא נזרע בקדושה. און פאר דעם פארשטיי איך די גיורת זי העט זיכער מקפיד זיין. און פאר דעם קען איך דיר הערן זאגט מיר רבי יוסי אה זאלסטו וויסן, דו ווילסט זי נעמען יעצט גלייך נאכדעם וואס זי געמאכט די גיורת, גלייך נאכן טבילה וועסטו גיין חתונה האבן מיט זי? געזונטהייט ס'קען, ווייל זי האט זיכער אכטונג געגעבן זאל נישט זיין טראגעדיג. so איך האב נישטא קיין ספק ווער די טאטע, ניין גארנישט אלעס איז פיין אוודאי קען מען זי נעמען. אזוי אויך פארשטיי איך שבויה ושפחה נמי, דשמעה ממריה, זי הערט דאך פון אירע האר, דער וואס האט זי געכאפט, צו די באלעבאס, ומנטרא נפשה, ווייטער, זי ווייסט זי וויל דאך חתונה האבן, איז ווייסט זי שוין יעצט, אה, איך וועל אכטונג געבן, איך וועל מאכן זיכער אז איך וועל נישט ווערן טראגעדיג, איז אויב עפעס געשעט יא, זי זיכער נוצן א צמר גפן, און פון דעם ווייטער ווייס איך קלאר די פרוי איז okay. און פון דעם נאכמער קען איך דערהערן, ווען רבי יוסי זאגט מיר זאלסטו וויסן, א פרוי וואס איז א גיורת, א פרוי וואס איז א שפחה, זי מוז נישט ווארטן נאכאמאל דריי חדשים, תירוץ איז ווייל איך ווייס זי האט אכטונג געגעבן. זי האט דאך שוין געוואוסט, ווי די גמרא האט אנגענומען כאילו, גיורת ווייסט זי טאקע, און א שפחה צו א פארכאפטע פרוי זי האט שוין געהערט אז מען רעדט שוין מען גייט זי אויסלאזן, איז גלייך געבט זי שוין אכטונג. אלא יוצאה בשן ועין. נאר אבער לאמיר אבער פרעגן. אין דעם וואס רבי יוסי זאגט מיר אז א שפחה ווען זי גייט ארויס דארף זי נישט ווארטן דריי חדשים, מאכט ער נישט קיין חילוק אין וועלכע פאל מען רעדט. דאס הייסט ער זאגט זאלסטו וויסן, יעצט א פרוי געווארן פארכאפט, גלייך קען זי חתונה האבן, א פרוי וואס איז געווען א שפחה, גלייך קען זי ארויסגיין און זי קען חתונה האבן. אבער לכאורה ביי שן ועין, קענסט נישט נוצן דעם סיבה וואס דו האסט פריער געזאגט, אבער זי ווייסט זי גייט ארויס און וועגן דעם גרייט זי זיך שוין. וואס גרייט זי זיך? שן ועין מיינט עפעס איז דא געשען א accident, מען האט עפעס פארהאקט עפעס א אבר פון זי און פאר דעם גייט זי ארויס. נעכטן האט זי נישט גע'חלומ'ט זי גייט ארויס. אויב אזוי ווארט איך דאך דארף איך דאך חושד זיין, אפשר איז זי טראגעדיג אויב אזוי זאל זי מוזן ווארטן דריי חדשים. און פאר דעם פרעג איך דיר אלא יוצאה בשן ועין היכי משכחת לה. וכי תימא וועסטו וועלן ענטפערן כל דממילא מודה רבי יוסי, אפשר טאקע רבי יוסי איז מודה אין אזא סארט פאל, ווען זאכן געשען אזוי spontaneous, טאקע אין אזא סארט פאל וועט רבי יוסי נישט מסכים זיין, און ער וועט אויכעט האלטן ביז ווארטן דריי חדשים. לאמיר ברענגען נאך א ברייתא אויף דעם. והתנן אונז האבן דאך געלערנט, אנוסה ומפותה צריכה להמתין ג' חדשים דברי רבי יהודה, אז רבי יהודה האלט, א פרוי, א פנויה, זי איז געווען א מיידל, א גדולה, מען האט זי מאנס געווען, אדער זי האט עס אפילו געוואלט, פון איר אייגענע רצון האט זי עס געוואלט, צריכה להמתין ג' חדשים דברי רבי יהודה. זאגט מיר רבי יהודה זאלסטו וויסן, דו מוזט ווארטן דריי חדשים פאר דו קענסט נאכאמאל חתונה האבן. יעצט אנוסה, אנוסה איז דאך אוודאי א זאך וואס איז געשען spontaneous, און פון דעם פארשטיי איך זייער גוט זאגט מיר רבי יהודה, וואס, די אנוסה? נו אוודאי, וואס זי דארף ווארטן דריי חדשים. נאר יעצט קומט רבי יוסי און רבי יוסי זאגט, רבי יוסי מתיר ליארס ולינשא מיד, און נאך אלץ זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, ניין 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 ס'איז okay זי קען גלייך חתונה האבן, איי נעכטן האט זי נישט גע'חלומ'ט אז איינער גייט זיין מיט זי צוזאמען, so ווי קענסטו גיין מתיר זיין מארגן זי זאל חתונה האבן ווען קען זיין זי איז טראגעדיג? איז זעה איך אז אפילו רבי יוסי'ס שיטה איז אין א פאל וואס איז spontaneous, ווי למשל שן ועין, ווי למשל אנוסה, האלט אויך מארגן קען זי חתונה האבן. און ווי קען זי מארגן חתונה האבן? וואס, זי גייט מיט זיך אגאנצע מיט א צמר גפן זיך ריין צו מאכן, מאכן זיכער זי האט נישט קיין, זי ווערט נישט טראגעדיג? וואס הייסט? זי האט דאך נישט געוואוסט. מילא א פרוי וואס ווייסט, העך okay זי געבט אכטונג, נעמט זי precaution, אבער אזוי, וואס איז די מעשה דא? און ווי קען רבי יוסי עס גיין מתיר זיין? איז ווייטער דארף איך פארשטיין וואס די סברה איז פון רבי יוסי. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר אביי זאגט אביי, אשה מזנה מתהפכת שלא תתעבר. זאלסטו וויסן, ס'איז דא א אנדערע וועג וואס מ'קען עס מאכן, זי דרייט זיך איבער אויף א position זי זאל נישט קענען ווערן טראגעדיג, און פאר דעם דאס איז א לייכטע זאך וואס זי קען מאכן. פשט איז א פרוי וויל בעצם נישט ווערן טראגעדיג פון א פון א marriage וואס זי איז דא געווען מיט איינעם צוזאמען וואס איז נישט געווען כשר'ערהייט. און פאר דעם אין יעדעם פאל גייט מיר נישט אן זי האט יא געוואוסט זי האט נישט געוואוסט, זי העט מאכן זיכער זי העט מאכן וואס איז אין איר האנט וואס איז אין איר power נישט צו ווערן טראגעדיג. און פאר דעם זאגט רבי יוסי זאלסטו וויסן, א פרוי וואס איז א שפחה, א פרוי וואס איז א גויטע, וואס ביז יעצט האט זי דאך געוואוינט מיט איינעם וואס זי האט נישט דווקא געוואלט בלייבן מיט אים, עט זי זיכער מאכן אז זי וועט נישט ווערן טראגעדיג. און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען זי גיין מארגן און זי קען חתונה האבן געהעריג, און אפילו ווען עס איז געווען א אנוסה, זי קען מארגן חתונה האבן, פארוואס? ווייל נאכדעם וועט זי זיכער מאכן זי זאל נישט ווערן טראגעדיג, ווי אזוי? דורך דעם וואס זי דרייט זיך איבער. און פאר דעם קומט אויס, דאס איז די סברה פון רבי יוסי. און פאר דעם ווען דו האסט מיר יעצט געפרעגט וואס איז די שיטה פון שמואל, פארוואס האלט ער ביי גירושין, sorry, פארוואס האלט ער ביי גיורת, אדער ביי שפחה, פארוואס טאקע מוז מען נישט ווארטן 3 חדשים? תירוץ איז, ווייל ער האט פארשטאנען די פרויען זאלן אייביג זיכער מאכן זיי זאלן נישט ווערן טראגעדיג. און פאר דעם די פרויען זיי ווילן נישט ווערן טראגעדיג, זיי גייען זיי, זיי גייען מאכן וואס זיי קענען. מה שאין כן ווען זי איז א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט, דאס הייסט יעצט האט זי באקומען א גט, אה, אוודאי זי האט נישט פרובירט צו נישט ווערן טראגעדיג, ס'איז דאך געווען איר מאן, אה, יעצט האסט זיך גע'גט, פיין, עסט מוזן ווארטן 3 חדשים, און שפעטער קענסטו אריבער גיין צו דיין מאן. און ווי רש"י זאגט שוין א פרוי אויך וואס האט מזנה געווען, זאגט רש"י כאילו דארטן זאג איך אויך אטו, פארוואס אטו פון נישואין? מען דארף אביסל פארשטיין פארוואס זאגט רש"י דאס, פארוואס אטו נישואין, פארוואס סתם אזוי, דאס דארף מען עיין אביסל אין די ראשונים. אויף דעם זאגט די גמרא, okay, ואידך, שיטת רבי יהודה, פארוואס האט ער למעשה יא חושש געווען, ווען למעשה די פרוי מאכט דאך אייביג זיכער ביי זיך אז זי זאל נישט ווערן טראגעדיג דורך דעם וואס זי דרייט זיך איבער, אויב אזוי ואידך, וואס האט ער געהאלטן? אויף דעם זאגט ער חיישינן שמא לא נתהפך יפה יפה, ער האט מורא אז אפשר האט זיך נישט גוט איבערגעדרייט, אפשר איז נישט געווען אויף א, אפשר. למעשה קען דאך זיין זי איז טראגעדיג, און פאר דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, גיי מיר ווארטן 3 חדשים, נאכדעם וועסטו קענען חתונה האבן, אויף יעדן פאל וועסטו מוזן ווארטן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, לאמיר צוענדיגן וואס איז געשטאנען אין די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, אם היו כהנות. דאס הייסט, אונז האבן דא אונזערע צוויי ברידערס וואס האבן גענומען די צוויי שוועסטערס, און בטעות איז דא געשען א mix-up. די שאלה איז יעצט, צוריק גיין, האבן מיר יעצט געשמועסט, מען קען צוריק גיין אבער מען דארף ווארטן 3 חדשים. נאר די משנה ווארט אונז אן, זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אויב די פרוי מיט די מוט יעצט פארשטאנען, זיי זענען א בת כהן, אה אין אזא פאל דאס איז עס, זי קען נישט צוריק גיין צו איר מאן, דאס איז עס. און אויף דעם פרעגט די גמרא כהנות אין ישראלית לא, וואס נאר א בת כהן העט נישט קענען צוריק גיין צו איר מאן, מה שאין כן א סתם אזוי ישראל העט יא. דאס הייסט די גמרא פארשטייט אזוי, מען רעדט דא אין א פאל וואס זי איז א בת כהן, די מאן איז אויכעט א כהן, דאס הייסט די צוויי משפחות זענען ביידע כהנים, ראובן שמעון זענען ביידע געווען כהנים, רחל מיט לאה זענען געווען ביידע בת כהנים, און די גמרא האט פארשטאנען, די משנה זאגט מיר, ווען די בת כהן וויל יעצט צוגיין צו איר כהן, איר ריכטיגע מאן, זאלסטו וויסן קען מען דאס נישט מאכן. און אויף דעם פרעגט די גמרא לכאורה עס האט גארנישט צו טון צו זי איז א בת כהן צו נישט, זי קען נישט צוגיין ווייל ער איז א כהן, און אז ער איז א כהן קען זי נישט גיין וואוינען מיט אים. און פאר דעם זאגט ער כהנות אין, ישראלית לא, אפילו זי איז א בת ישראל, קען זי אויך נישט צוריק גיין צו איר מאן. ביי א נארמאלע ישראל איז די הלכה זאלסטו וויסן, דער מאן איז א ישראל יא ער קען נעמען אזא סארט פרוי, אבער א כהן טאר נישט נעמען אזא סארט פרוי, און מילא וואס גייט מיר אן צו זי איז א בת כהן צו זי איז א בת ישראל. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אימא אם היו נשי כהנים, ס'מיינט נישט צו זאגן אז זיי אליינס זענען בת כהנים, נאר זיי זענען געווען פרויען פון כהנים, אין א פאל וואס זיי זענען געווען פרויען פון כהנים, נישט חילוק וואס די פרוי איז געווען, זי איז געווען א בת כהן, בת ישראל, דעמאלטס קענען זיי נישט צוריק גיין צו איר מאן. אויף דעם פרעגט די גמרא נשי כהנים אין, נשי ישראלים לא. ס'איז משמע דא, וויבאלד דער ראובן שמעון זענען ביידע געווען כהנים, איז די פרוי קען נישט יעצט צוריק גיין צו ראובן מיט שמעון. דאס הייסט, לאמיר זאגן ראובן מיט שמעון ביידע וואלטן יעצט געווען ישראלים, קומען די צוויי פרויען און זיי האבן טאקע צוריק חתונה מיטן ריכטיגן מאן, און מארגן האבן זיי זיך גע'גט וויל זי יעצט חתונה האבן מיט א כהן. די פרוי קען קיינמאל נישט חתונה האבן מיט א כהן. אבער דא איז נאר משמע וויבאלד דער ראובן און שמעון זיי זענען כהנים, okay יעצט האסטו א פראבלעם זיי צוזאמלייגן. וואלט עס אבער געווען ישראלים, קען יעצט די פרוי נישט גיין חתונה האבן מיט אנדערע כהנים. די גמרא זאגט עס נישט אמת, זיי קענען דיך נישט. ואמר רב עמרם, הא מילתא אמר לן רב ששת, והנרינהו לענינין. מתניתין, ער האט אונז אויפגעלאכטן אונזערע אויגן מיט א ראיה פון די משנה, דאס איז א משנה דף נ ג, וואס ער זאגט דארטן, אשת ישראל שנאנסה, א אשת ישראל וואס מען האט זי מאנס געווען, דאס הייסט זי איז געוואוינט מיט א מאן וואס בעצם זי האט נישט געמעגט וואוינען, האט נישט געדארפט וואוינען מיט אים, וואס איז געווען א אונס, אנוסה, אף על פי שמותרת לבעלה, כאטשיג זי מעג צוריק גיין צו איר מאן ווייל זי איז דאך געווען א אנוסה, אבער פסולה לכהונה, גיין חתונה מיט א כהן דאס טאר זי נישט האבן. און אויב אזוי לכאורה האט עס נישט צו טון אז וויבאלד זי האט חתונה געהאט צו א כהן איז וועגן דעם, ניין, די פרוי איז יעצט אייביג פסול לכהונה, און פאר דעם לכאורה די לשון פון די משנה איז אביסל נישט מדויק. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן אמר רבא זאגט רבא הכי קאמר האסט אינגאנצן פאלש פארשטאנען די דין דא. די דין פון די משנה גייט אזוי, אם היו כהנות נשואות לישראל, אויב די פרויען וואס זענען געווען בת כהנים, זיי האבן חתונה געהאט צו א ישראל, אוודאי זיי זאלן חתונה האבן צו כהנים אפגערעדט, מיט זי טאר נישט, נישט קיין חילוק צו איר מאן איז א כהן, נישט קיין חילוק צו זי וועט שפעטער גיין צו א פרעמדן מאן וואס ער איז א כהן, זי קען נישט חתונה האבן צו א כהן. נאר וואס, אפילו ווען זיי האבן יעצט חתונה געהאט צו איר אפיציעל די ריכטיגע מאן, די פרוי רחל געגאנגען יעצט טאקע צו ראובן, און ער געווען א ישראל אלעס פיין און וואויל, וואס איז אבער יעצט ווען דער ראובן שטארבט אן א קינדער? ווערט זי יעצט צוריק מותר בתרומה ווייל זי קען צוריק אריינגיין צו איר טאטע'ס שטוב און עסן תרומה דארטן? אויף דעם זאלסטו וויסן נאכדעם וואס מען האט זי געשען אזא מעשה צו זי, זי האט איינמאל געוואוינט מיט א פאלשע מאן, נפסלה מן התרומה דבי נישואי, זאלסטו וויסן האט זי פארלוירן יעצט די תרומה וואס זי וואלט באמת געקענט עסן אין איר טאטע'ס שטוב. וואס הייסט? נארמאל ווען א בת כהן האט חתונה צו א ישראל אוודאי קען זי מער נישט עסן תרומה, אויב אבער איר מאן שטארבט און זיי האבן נאך שוין קינדער גייט זי צוריק צו איר טאטע'ס שטוב און דארט מעג זי עסן תרומה, און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אפגערעדט אז די פרוי קען קיינמאל נישט חתונה האבן מיט א כהן, נישט אויב איר מאן איז א כהן אדער נישט קיין פרעמדן כהן, אבער נאך מער ווי דאס זאלסטו וויסן, צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב, דאס מעג זי אויך נישט, עסן תרומה דאס מעג איך שוין נישט ווי רשי זאגט מ'לערנט עס אויס פון א פסוק, און דאס וויל די משנה מיר אויסלערנען אז נאך אזא מעשה האט זי א דין כאילו אז זי ווערט אסור אויף צוריק גיין צו איר טאטנ'ס שטוב צו גיין עסן תרומה דארטן. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די דריטע פרק, הדרן עלך, ארבעה אחין, מזל טוב האבן מיר געענדיגט דעם דריטן פרק.